Acá está la goma. De cada día, hasta la final del año, siempre detrás del sudor de Boca, dejando todo en cada partido. ¡Vamos, Boca! ¡Hagamos historia! ¿Cómo te amo? ¿Cómo te amo? ¿Cómo te amo? ¿Viste la carta que dice? Mira. ¿Este dice que dice? Lo que hacen con mi corazón. Ahí hay eso delante, afuera. Hola. ¿Cómo estás? Ay, qué lindo, eso me gustaba. Bien, bien. Alma que
Vamos a ver reporte. Si esa primera vuelta está el que falta, ¿no? Si quieres llevar eso. Pero eso para cambiarle el espacio. Mañana no sé. Yo ahora me voy a ir así y así después para trabajar y todo eso. Para mañana no me voy a Sí, yo voy a llevar mis zapatitos por aquí, por la duda, así. Sí, Ese. sí. No, yo pienso que sí. Lo que voy a llevarte completa para que estés Para más ganar, cómodo. digo, eso no se ve, no vas a tener difícil, no se entiende. No me quiero más con la leche. Bueno, bueno. Es pan. Oh.